Dommeriusussat siulliullutik massakkut arsaaffimmi isertinneqarput, tassalu Michael Jensen, Allan Eriksen kiisalu Albert Brandt. Taakkua arsarnermi aqutsisuuniarsimapput. Aajukulu B-67 arsartussai avalaqqaartussat massakkut siulliupput. Uani immaqa taajupallalaarsinnaavagut B-67 arsartussai siulliullugit, tassalu målmand. Aajuna målmand Looqi Svane, arsartorussallugu Johannes Sigurdsen, Niels Svane, tassa taagajutaam ilanngutereersimavaat, Peter Knudsen, Nicky Petersen, Malik Juul, Johan Bistrup, John Løve Broberg, Maasi Maqi, Aputsiaq Birk, Norsaq Lund Matthæussen, kiisalu sungiusaasuuvoq Mika Heilmann. Taavalu massakkut IT aamma baanimi iseriartortoq. Aamma Karap oqaatigilaarsinnaavai. Aap, taanna taamaaliussuunga. Tassa målmandinngaanniit Malik Mikaelsen, Qillaq Bannemann, Kjeld Frederiksen, Kassannguaq Zeeb baneføreriusoq, Anton Overballe, Hans Karl Berthelsen, Minik Amundsen, Lars Møller, Nuka Peter Ottosen, Isak Lyberth, Patrick Frederiksen, sungiusaasoralugu Allan Geisler. Tassa pisarnertut inuiaassutsitsinni erinarsuuterput massakkut appinniarsimavaat, aajukulu erinarsortartut immaqa tuaviulaarunik unammineq imaluunniit utaqqivallaassanngikkaluarput. Tassa Qasigiannguani erinarsoqatigiit ikittunnguit ingerlasuugamik, taamaammat taakkuupput aamma appinnialersimavoq. Tassa nipittortaammik soqannginnatta neriuppugut isiginnaartut allallu maani inuiaassutsitsinnik atuineq tusaasinnaajumaaraat. Aatsaannguaq eqqartuitsiarnerput neriuppugut aamma paasilluarneqarluni tusarnaarneqarsimassasoq. Kisianni tassa aamma oqaatigiuartarparput sunngiffimmi suliaqarneq, aarimmi inuiaassutsitsinni erinarsuupput appinneqarpoq. Aap. Tassa isiginnaartut eqqarsaatigalugit massakkut sinaaninngaanniit kikkut arsartussaasut avalaqqaartussaanersut atii taagorneqarput. Ippassaq taama piniarnanga. Angutit ataatsip atia taagakku. Ulluinnarni taaguutaa uanniit kisima. Ilannguttuugara tusarneqartoorsimagunarpoq. Taamaammat holdkortiani uanilu taagorneqartussani listimi ilanngullugu allanneqarsimasoq takusinnaavarput. Kisianni ajunngilaq, nuannequtaapput. Tassalu atii aaqqissuisuninngaanniit taagorneqarmata massakkut tassa ilasseqatigiipput finalertussat dommerit ilanngullugit. Tassa IT-79 ukioq kingulleq bronzennannikuusoq ukioq manna medaljemi pitsanngortinnissaa qulakkeernikuuaat apeqqutaaginnalerpoq guldiussanersoq imaluunniit sølviussanersoq. Uanilu finalertussat aappaa B-67 tassa ukiut imaluunniit quleriarluni nunatsinni angutit inersimasut arsaattarneranni guldittarnikuuvoq aammalu massakkut ajugaassaguni tulleriiginnarnik sisamariartussaalluni. Taanna oqaluttuarisaaneq aamma eqqaanngitsoorneqarsinnaanngilaq, tassa maannamut Nagdlunguaq Ilulissanerinngaanneersoq quleriarluni nunatsinni pissartanngortarnikuuvoq angutini inersimasuni aammalu massakkumut B-67 aamma angutini inersimasuni quleriarluni pissartanngornikuulluni, tassalu periarfissaqarpoq B-67 nunatsinni immaqa pissartanngornerpaasussinnaasutut taavali aamma tulleriiginnarnik pingasoriarluni pissartaaneq aamma Nagdlunguaq Ilulissaneersup taassuma pissarsiarinikuuaa massakkumullu aamma B-67-ip pingasoriarnikuuvoq, taamaammat uani B-67 rekordileersinnaanissani angusinnaavaa, tassa kisianni arsaq qangattarpat sumorpiaq tussinnaanissaa nalunartuaannarpoq. Minutsillu 45 marloriarlugit ingerlareerpata paasissuarput nunatsinni angutit inersimasut isikkamik arsaallutik unammersuarneranni kikkut pissartanngornersut. Tassa massakkut anførerit qeqqanukarput dommerinut Kaassannguakkut Peterlu. Peter Knudsen. Kaassannguaq Zeeb. Tassa Nuummiut ajugaaniutivittussanngorput, Christian Broberg nunatsinni illoqarfiit annersaaneersut. Qanoq tamanna paasineqarsinnaasoraajuk? Tassa soorunami nuiassuugamik, arsartartorpassuaqarlutillu aamma nalunngilara uku klubbiinnaanngitsut. Klubbi aamma NÛK GSS-ikkut ingerlasut eqqaamaniarpara imaluunniit nalunngilarput. Taamaattumik ukua sukalanerusutut ukiuni kingullerni nittartarput. Taamaattumik aamma imminnut ajugaaffigeqatigiittaramik, ajorsaqatigiittarlutillu, ajorsartarlutillu arlaat. Taamaattumik uani ajugaanissaat eqqoriaruminaatsorujussuuvoq. Tassa nunatsinni Nunanut allanut unammisartut arlallit Nuummi najugaqartuupput. Aamma taanna qularnanngilaq aamma sunniuteqarsimasinnaassaaq. Tassa B-67-imiipput, isaasalerlu oqaatigalugu immaqa Nuummiviunngitsut kisianni taanna oqaaseq ullumikkut atortariaqarunanngikkaluarpoq tassa ullumikkut sumiluunniit najugaqarsinnaaneq aamma sumiuusinnaaneq siullermitut pineqarneq ajorpoq tassa. Eqqarsaatit Qeqertarsuarmiortaqarput, Qasigiarmiortaqarput, aamma sumiuni allani ila Uummannarmiortaqarput ila ilanngullugit taamaattuupput B-67-ermiut. Aamma IT-79 taamaappoq. Tassa taamaakkami aamma Nuuk inuusuttorpassuarnik katersuuffiunera immaqa tassuunakkut malugisarparput uanilu illoqarfiit mikinerusut immaqa inuusuttorparujussuaqarfiunngitsut. Amundsen. Inuusuttoqarfiorpasinngitsut. Aamma nersualaagassaajunarput makkununnga ullumikkut suli akuujuarmata. Uaniuna atit ilai allanneri immaqa naqqiissutigilaarniarlugit nipangiallassutigilaaripput Amundsen. Tassa. Ajunngitsumik allaqqavoq Minik Amundsen aamusinniunngitsoq Amundsen. Tassa inuttannguaq toornilluta qinnuigaatigut. Qanoq taaneqartassasoq kinguliani. Tassa B-67 qeqqaninngaanniit siulliulluni aallartitsisuuniarpoq. Nicky Petersen, Norsaq Lund Mathiussenilu siuarsimasup qeqqaniit aallartinnialerpaat. Tassalu ajugaaniutivinneq nunatsinni angutit inersimasut isikkamik arsaallutik naggataarutaasumik unammersuarneranni finaali aallartippoq. B-67, Peter Knudsen, talerpiata tungaanut Aputsiaq Birch. Siumukanneq talerpiata tungaanut Niels Svane. Tassa kingornani ingerlaterusaarpaat Aputsiaq, Peter Knudsen. Aamma siumulaannguaq Mads Maqi ingerlateqqillugu Malik Juul. Ingerlatiinnarlugu Norsaq Mathiussen suli ingerlappaa saamiata tungaatigut. Tassa kingumut arsarluartuaannartoq. Tunniunnerluttugu. Qillaq. Malik Juulip avaningaatsiamik misiliigaluarpoq. Ian målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik. IT-79-ermiut uniformi tunguusani immaqa taaneqarsinnaapput. Soo. Lilla. Tassa gruppikkaarnermi, puljakkaarnermi taakku aamma marluk imminnut naapereernikuupput aammalu anguniunnermi aamma imminnut naapereernikuupput tassa siullermik Sisimiuni anguniukkamik IT-79 ajugaanikuusimavoq. Taavalu uani naggataarutaasumik unammersuarnermi imminnut naapikkamik B-67 2-1-imik ajugaanikuuvoq. Tassa naligiissuarpasipput aamma uani ilimanarpoq naligiittorsuussasut tassa ulloq apeqqutaaginnarunarpoq qanoq ittuunersoq arlaata ajugaasisinnaaneq eqqarsaatigalugu. B-67 talerpianiit. Hjørne ilummut. Kisianni frispark IT-79-imut. Tassa uani aamma ajornartorsiutigilaariataarsinnaagaluarparput atit, ukua normut IT-79-ip tunniussai takusinnaasunik naapertorlugu allaalaarmat tassa soorlu assersuutigalugu Qillaq Banimand ippassaanikkunni normu 2-usaraluartoq massakkut normu 5-imik normoqalersimammat qujanartumik isersimallualeratsigu ajornartorsiutigissanngilarput. Tassa normut nuannarisatik kiatigisassaminnut normulersuutaatigisarsimannguatsiaramikkit ilaatigut paatsiveerusimaalaarnartarpoq ilai 93, ilai 27, naluara holdkortimilu 1-imi 20-mi tamarmik normulersugaareeraluarlutik. Taamaappoq, tassa siallersukasinngorpoq. Sialuk tuppoq anoritaqanngitsumik. Qangatuut arsaq masattorsuulluni oqimagerneq ajorami qujanartorsuussagunarpoq tassa arsartuulluni nuanniinnarunarpoq anoritaqannginnami arsarluarnaannarunarpoq. Tassa qujanartumik Nuka Peter ajorsimannginnami nikuippoq. Nuka Peter Ottosen. Anoqqaatsiarallassaaq. Kisianni tassa isiginnaartuulluni uninngaannarluni masannartukasiugunarpoq aamma tupinnassanngilaq taamatut sialu piniinnassappat immaqa isiginnaartut. ikiliartoratarsinnaanerat. Tassa IT-mioq anniallatsinneqarsimagami uani frisparkiliortitsinermi. Arlaatigut. Patrick Frederiksen, siumungaatsiaq. Niels Svane. Talerpiata tungaanut. Bistrup uterteqqillugu kisianni IT-mik siulliuffigineqarpoq. Massakkut IT-miut tiguaat Hans Karl Berthelsen. Siuarsimasuusartoq. Aap, avataata tungaanut. Sigurdsen, kingumalaannguaq. Peter Knudsen. Kisianni tassa sioqqutitsiarluni IT-mik. Tigoriataarneqaraluarpoq Aputsiaq Birch. Siumungaatsiaq Norsaq Lund, kisianni niaqummillugu tunumuukkaraluakkani iluatsinnagu. Massakkut IT-79 saassussinialerpoq. Nummer 11, Kuluk Ezekiassen, talerpiata tungaanut Qillamut. Qillap talerpiata ingerlappaa ilummut. Aamma John Ludvig arsaarneqarput. Avataata tungaanut. Malik Juul. Malik Juul suli sanaatigut ingerlavugut, aamma nukittuffiginnginnamiuk arsamik tigummiarsinnaaneq tassa. Kisianni Kaassannguaq Zeebimik unitsinneqarpoq, indkast IT-79-imut. Qillaq Bannemann. Indkastilerpoq. Norsaq avataata tungaanut, Malik Juul saamiata tungaatigut. Ilummut ingerlatiinnarlugu kisianni tassa. Kinguarsimasoq taassuma. Suu. Patrickip, Patrick Frederiksenip. Arsaanneq atuartuusisaramiuk Patrick Frederiksenip kingornaniit taanna akimmiffiungaatsiarpoq. Saamiata tungaanut, Johannes Sigurdsen. Ingerlatiinnarlugu Malik Juulimut, kisianni Malik Juul sioqqutsippoq. Tassa talerpiata tungaani kinguarsimasoq Qillaq Bannemann eqqummaarittuaniippoq turneringi tamaat. Johannes Sigurdsen saamiata tungaanut avammukanneq. Kassannguup qeqqata tungaanut, aamma John Ludvig siulliuffigalugu. Siumut Norsaq inorsittooramiuk, målspark IT-mut. Minik Amundsen mannak nalaavoq. Arlaatigut attoqqillanneqarsimavoq. Tassa sialuk tussimaaraartukasik takusinnaavarput uani immaqa assiliissummi ersippianngikkaluartoq uani ulissuarmik oqaluttarfipput ulinikuugami tussimaarnera assut ersarippoq. Tassa taanna oqarpugut immaqa uani unamminermi ullup qanoq ittuunera kisimi apeqqutaannginnassagunarpoq naligiiffiungaatsiarsinnaanissaa. Taamaalluinnarpoq. Imanarami. Massakkut qujanartumik Amundsen, Minik Amundsen aniartorpoq, ajoquteqarpasigani seqqissalluni. Målspark. Målspark IT-mut. Patrick Frederiksen siumut. Nicky Petersen. Kisianni iluatsippallaarnagu. Massakkut IT-79-ermiut tiguaat. Kassannguup. Tunummut. Patrickimut. Avammut. Bannemannimut. Ilummut qanormitaavigooq. Aputsiaq Birch. Isaap. Aamma. Isaap angumerilluinnaqqissaarpaa. Aputsiaq Birch B-67-imi aamma qangali piuminaareertuugami eqqummaaralluartartuullunilu. Ineqqukkuminaalaartunut ilaannguatsiarpoq. Tassa Isaakkut Hans Karlilu ulorianarluinnartuupput siornata tungaani. Aammaluttaarlumi Kuluk. Pissuerneqangaatsiarunarput. Nikkip siumut. Nikki Petersen. Niels Svane, siumulaannguaq. Johan Bistrup. Talerpiata tungaatigut Johan Bistrup ingerlariallaqqittuugami tassa qeqqanukanniaq Norsaq Lund, nangiinnarluni siumut Nick Petersen. Norsaq Lund suli. Frispark. Tassa IT malunnartorujussuuvoq periarfissamik B-67-ip tunineqannginnissaa. Siusittumi arsaaffimmi unitsinneqarnissaa assorujussuaq siunertarigaa uani. Sorliussanerpa Mads Maqip imaluunniit Niels Svanep aqissanerpaa ukiut kingulleq. Angutit inersimasut arsaallutik pissartanngorniunnerat Niels Svane nunatsinni arsallammat toqqagaanikuuvoq. Mukutup! Ala! Mukutup sakkortoorsuarmik aqikkaluarpaa tassa kisianni kinguarsimasut IT-meersut eqquinnarlugit. Suli Johan Bistrup, avataatungikkanniut Malik Juul, naamik Niels Svanep qeqqanooraluarpaa, kisianni tassa iluatsinngitsumik sakkortungaatsiartorsuarmik uani B-67-iminngaanniit iserteriarneqaraluarpoq, tassa målimiittoqarnerata IT-miuninngaanniit taanna iluatsitsissutaagunarpoq, arriilli sinnerani takunngitsoorakku. Målspark, IT-79-imut, Patrick Frederiksen. Siumuunga tuallanneqaraluarpoq. Indkast. Qillap siumungaatsiaq Hans Karlimut. Peter Knudsen. Hans Karl suli ingerlappaa. Maasi Maqi siulliuffigigaluarpaa. Norsaq. Norsaq Mathiussen. Avammut talerpiata tungaanut Niels Svane. Siumut tunniuteriakkit iluatsippallaarnagu. Kassannguaq. Kuluk. Kuluk Hans Karlimut. Hans Karlip sutsigummiaraluarpaa, Kassannguup talerpiata tungaatigut aallaruppaa. Suli ingerlavoq akiorneqarluni. Tassa. Kisianni arsaarneqarpoq. Akersuunneq ingerlavoq, kikkut sumi unitsinneqartariaqarnerat nalunngilaat. Norsaq, siumulaannguaq, Miki Petersen. Miki Petersen suli, siumulaannguaq qulaallugit Norsaq. Uani ineriarneqaraluarpoq kisianni IT-minngaanniit siulliuffigineqarpoq. Suna tamarmi eqqummaariffigineqartut illuanit illuanut malunnartorujussuuvoq, periarfissiinngilluinnarnissaq pinngitsoorani pisariaqartoq naluneqanngilluinnarpoq. Imaluunniit ilisimaneqarluartutut ippasippoq. Kast. Jan Kassannguaq siulliuvoq, Maasi Maqi. Johannes Sigurdsen talerpimmut. Qeqqanooriaraluakkit iluatsinngilaa, arsarlu aniinnarluni massakkut minutsit isikkanillit. Isikkanik marlunngulersut. Unamminersuarmi una ingerlareerpoq, sulilu isertitsisoqanngilaq. Massakkut Patrick Frederiksen målsparkerpoq. John Louis akimisippaa. Johan Bistrup. Malik Juul siumut. Utsialaartunnguakkut. Avammukaanni Norsamut tunniuteriarpaa. Tassa uani piareersimasoqarsimasuuppat qeqqani immaqa iluatsitsigajassinnaapput. Sialuk tussimaalaartukasiuk suli. Takusinnaavaralu inuit ilai angerlakaqarpasilersimasut tassa masassiuteqanngikkaanni masannangaatsiarpasittukasiugami. B-67 indkast qeqqanut, kisianni Patrick Frederiksenip siulliuffigineqarpoq. IT-79 sukkasuumik. Siumut tassa taanna nakuuffitsik. Hans Karli. Atorniarsarpasikkaat. Hans Karli uterteqqikkaluarpaa iluatsinnaguli. Aputsiaq Piak. Siumut. Kisianni tassa aamma unitsinneqarpoq. Maanna. Niels Svane, John Louis Broberg, siumulaannguaq Aputsiaq Piak. Nangiinnarlugu siumooriaraluaraa. Kingumut utersaarnerani sioqqutsingajalluinnarpasippoq målmandi Johannes Sigurdsen saamiata tungaaniit qeqqanut Maasi Maqi. siumungaatsiaq qaqeriakkani iluatsippallaarnagu. IT. IT-79-ip avammuungaa. Mads Maki. Qeqqanut, Nicky Petersen, John Louis Broberg. Saamiata tungaanut. Johannes Sigurdsen. Qeqqanut. Norsaq Lund. Nerigaluarpaa kisianni arsaq. Måli saneqqullugit animmat. IT-79 målspark. Immaqa uani aallartinnerminngaanniit soorlu immannguaq annertunngitsumik B-67 arsaq tigumminerugaa malunnarpoq. Tassa malunnarpoq aamma semifinalemi taamatorpiaq isikkoqarnikuupput IT-79-ikkut kingusinnerusaartumik imatut siuartippallaarnagit unitsittarneri ingerlallugit. Aamma massakkut taamaappasippoq, tassanngaannartumik sukkasuumik saassusseriarsinnaanertik nakuuffiginerusimagamikku. Norsaq Lund qeqqanut. Kisianni iluatsinnagu Johannes Sigurdsen. Kingumulaannguaq Mads Maki. Aamma saamiata tungaanut Johannes Sigurdsen ingerlaannaq qeqqanut qangatasummik. Aamma Patrick Frederiksenimit siulliuffigivaa. Kutsia Birk. Imut John Louis Broberg. Ingerlaannaq siumukanni aqikkaliakkani iluatsippallaarmat kisianni tigoqqippaa. Malik Juul talerpiata tungaatigut. Siumungaatsiaq qeqqanut. Kisianni uneqarani arsaq anivoq. Massakkut IT-79 målsparkissaaq Patrick Frederiksen piareersarpoq. Saamiata tungaanut. Inimini tuneriaraluarlugu iluatsinnagu. Indkast B-67-imut. Svane siumut. Nicky Petersen. Mads Maki. John Louis Broberg. Johannes Sigurdsen. Saamiata tungaatigut. Siumut Johan Bistrup. Tuneriaraluarpaa kisianni iluatsippallaarnagu. Indkast. Talerpiata tungaatigut. Aammalu saamiata tungaaniit B-67. Johannes Sigurdsen. Qanut. Siulliuffigineqarput. Tassa arsaq peeraluarpaat. Siumooraluarlugu kisianni tunisaqanngillat IT-79-ermiut. Tassa kingusingaatsiartumik, suu, kingusingaatsiartumik inisseqqapput IT-79 taanna arsariaasertik. Ingerlanniarsarigaat malunnarpoq. Tassanngaannartumik saassusseriartarnissaq pinnguatsiarpaat. Suu, kingusittumik inissisimasinnartik aammalu ajornanngippat siusilaartumi akeqqamik unitsissinnarlugu saassusseriataartarneq. Johannes Sigurdsen siumungaatsiaq. Talerpiata tungaanut. Antuaqqap, Anton Overbalep angumerinerlugu angumerivaat kisianni arsaarneqarluni. Norsarujussuarmik Antuaq arsaarneqarpoq. Itummut. Kisianni målmandimut uloriananngitsumik. Peter Knudsen, siumulaannguaq Johannes Sigurdsen. Saamiata tungaanut Johan Bistrup, naamik John Louis Broberg, siulliulluni. Siumulaannguaq qeqqanut, Mads Maki. Talerpiata tungaanut, Nicky Petersen. Qeqqatiinnarluni talerpiata tungaanut, Niels Svane, kingumulaannguaq Aputsiaq Birk. Peter Knudsen. Aamma uterteqqillugu, Aputsiaq Birk. Kajaamit siumut kisianni. Kukkujuittorsuup, kukkungajaqaa. Tassa B-67 tunioraalluartorujussuuvoq, isumalimmi massakkut arsarpoq. Tassa. Eqqissisimaqqinnaartut ingerlatsiniarneq assorujussuaq. Siunertaralugu. Pipput talerpiata tungaanut. Niels Svane. Ulorianarluinnartumik B-67 periarfissarseriataaraluarpoq. Kisianni tassa IT-79-imi kinguarsimasut ilaannik. Tassa Nuka Piitap, Nuka Piitap annaatinnguatsiarpaa. Malik Juulip siulliuffigigaluarpaa tassa annaateqqarneqarpoq. Uani. Aamma kinguarsimasoq ajunngivissoq Nuka Peter Ottosen. B-67, hjørne. Niels Svane. Torrallavillugu niaqqummikkaluarpaa kisianni målmandimut. Toqqarsiinnarnikkut målmandimut ulorianartorsiortitsivallarani. Tassa B-67 immaqa marlunnik pingasunik periarfissarsilaaraluarpoq, periarfissarsigaluarpoq. Patrick G. Siumungaatsiaq. Frisparkerpoq. Peter Knudsen. Tuallanneqarpoq IT-79-imiunit kisianni målmandimut ajornartorsiutaanani. Målmandimut, Nooqi Svanemut kiisami taavara ajornartorsiutaanngitsumik. Kingumulaannguaq Aputsiaq Piak, taakkua B-67-imi kingorna tigugaangamikku tamarmiullu ingerlaartitserusaartarnerat taanna turneringimi unammersuarneq aallartimmallu malunnartarpoq. Allani atorluaannginnerusarput kingorna tungaanut namminneq arsaaffimminni tigumminnileraangamik. Taanna allaanerussaalaartoq malunnarpoq. Arsaq illuatungaani. Ikiussutigineqarpoq. Asmaqit John Louis Broberg. Kuluup siumungaatsiaq. Aap, kisianni ajoraluartumik Isak Lyberth utaqqilaarami. Saassussivikkaluarput kiisami. Qangatsiarfi saassusseriaramik. Qutsiakkaakkut misilisannguatsiarput kinguarsimasut ukua qaangereqattaarlugit assut suleqatigiilluartut. B-67 manna tikillugu aallartinnerminngaanniit arsarnera pitsaanerujussuuvoq. Aamma saassussiarnerup ulorianarnerullutik. Mads Maqi, aamma taanna ingerlatseriallaqqittuugami. Aputsiaq Piak siumungaatsiaq saamiata tungaanut. Kia siulliuffigissavaa, Johan Bistrupip angernerinngikkaa. IT-79-iminngaanniit anisinneqarpoq. Sialuk taamaaginnavippoq. Aamma masannangaatsiarpasippoq. Isiginnaartullu malunnarpoq. Noortuk ikiligaluttuinnalertut uani angutit inersimasut. Naggataarutaasumik unammersuarneranni. Kuultinnaniunera ingerlanerani. Tassa qujanartumik siallaraluaqisoq arsaaffik immanngilaq, ima taama oqartariaqarpugut. Arsaaffiit sinerissamiittut unammiffiusartut siallillaraangat taseqqortaramik manna naamik. Tassa takornartaavallaarunanngilaq unammersuarnerat ingerlanerani ilaatigut sialussualernera naammattoorneqartarmat. Tassa minutsit immikkoortumi siullermi 22-nngulerput uani ajugaaniutivinnermi. Massakkut. Arsaq Lund, talerpiata tungaani Malik Juul. Tassa isertinnialeraa. Alaavik. Malik Juul. Isertitseriaraluarpoq. Kisianni kinguarsimasut eqqummaattorujussuupput IT-79-ermiut. Suna tamaat sillimaffigaat taama isikkoqarput. Indkast B-67-imut. Se pisariaqarpoq. Arsaq Lund siulliuffigissanerlugu. Nicky Petersen aamma nikisunnguugaluarluni siulliuffigigaluarpaa. Kisianni målspark B-67-imut. Målspark IT-79-imut. Tassa arsartartut ilaat nalunngisatsinni angerlakaareernikuupput. Tassa Qaqortormiut K-33 umiatsiarnikuugamik aallartut paasivara aamma Malamuk Uummannarmiut aamma aallarnikuupput. Neriuppugut. Silarsuup apuunnissaata tungaanut asattuutissagai kissaatiginaqaaq. Norsaq Lund talerpiata tunniukkannianik sukkasuumik saassussigaluarpoq, qeqqanooriaraluarlugu, kisianni IT-79-ermiunik akornuserneqarput. Målmand Malik Mikaelsen siumut qutsiartukkut tunisaqanngilaq. Taakku massakkut Kaassannguup arsaaffiup qeqqaniit tigullugu ingerlappaa. Suli ingerlappaa. Talerpiata tungaanut Kulummut. Kuluk Ezekiassenimut. Kulummukanneq Hans Karlimut. Arsaarneqarporli. Petersenimit sioqquneqarput. Johan Bistrup. Johan Bistrup. Suli ingerlatsivoq. Sigurdsen, Johannes Sigurdsenimut. Qeqqata tungaanut Malik Juul. Norsartut siumungaatsiaq tuneriaraluarpaa. Finn Patrickimit asserneqarpoq avammullu kisimminneqarluni. Ikast. Kialingaatsiartorsuuvoq. Aammalu arsaaffik immaqa malunnarsiartorusaalersimagunarpoq. Arlaatigut simmakkiartornera tassa siallingaatsiarami. Mads Maqe, Johannes Sigurdsen. Qatukanniat John Louis Broberg, kingumulaannguaq Mads Maqemut. Talerpiata tungaanut, Aputsiaq Birk. Talerpiata ingerlateqqillugu, Niels Svane, Aputsiaq Birk. Målmandiminnut, Looqi Svanemut. Ingerlaannaq saamiata tungaanut, Peter Knudsen, Johannes Sigurdsen, Peter Knudsen. Siumut, kisianni tunisaqarani. Nuka Peter, Nuka Peter Qillamut. Tassap suli arsaq siummiorniarpaa. Kaassannguamut, Kaassannguaq arsaq pinnguarisinnarlugu. Tunniuteriaraluarpaa iluatsinngilaq. Nicky Petersen, John Louis, John Louis, kingumulaannguaq. Peter Knudsen, Aputsiaq Birk. Antuaqqap siualuarpaa kisianni iluatsinngitsumik. Johan Bistrup. Nicky Petersen ingerlaannaq siumut. Malik Juul. Patasseriaraluarpaa. Målmand Malik Mikaelsen eqqumalluarpoq. Kaassannguaq. IT-79 arsaaffimminit suli talerpiata tungaani Qillaq Qillamut. Qillaq Paanimaan. Ilummut. Tunniukkaluarpaa. Iisaap iluatsinngisaanik. Ja. Iisaap. Ai. Aputsiaq. Naamik. Tassa toqqasittorujussuaq iluatsikkuminaatsitseqattaarpaat John Louis siumulaannguaq Norsaq. Kisianni tassa illuani illuani. Amundsen naallerneqarpoq. IT-79 massakkut frisparkissaaq. Tassa imminnut arlaleriarujussuartik unammisarnertik aallaavigalugu ilisarisimallualersimanerup mianersornermik kinguneqartitseqqinnarpaa una arsaannerat. Talerpiata tungaatigut Kaassannguaq qanormigooq. Ala, målerianngikkaluarlunilu. Tulummut Hans Karlimut. Hans Karli iserteriarpaa. Sakkortoorujussuarmik akoriarsinnaanissaa soorunami immaqa ulorianarmat målmand Looqi Svane tilluinnarpaa. Patrick Frederiksen. Siualaarsimalluni tuniseriaraluarpoq kisianni ilaminik tunisaqarani. Looqip Svanep maannakkut arsaq feltimini tigoriarlugu avammut Johannes Sigurdsenimut, Tulummut Peter Knudsenimut, Mads Maqimut, Mads Maqip siumut, Patrick tuniinnarlugu, maannakkulli suli Patrickip arsaaqqippaa, Patrickip sanimut tunniuteriaraa John Louis tigusinnarlugu. Niels Svanemut, kingumut Mads Maqi, talerpiata tungaanut tuniniarneqarpoq Johan Bistrup, iluatsinngitsumik, Jens Jørgen tassalu massakkut B-67-ermioq naallerneqarpoq. Talerpiata tungaaninngaanniit kinami taava Johan Bistrup qeqqanoorissaaq feltip. Straffesparkfeltip silataatungaa ungasinngilaa. Johan Bistrup ilummut. Alaavik B-67-ermiut. Uterteriaraluarlugu sakkukkinaarami målmandi ajornartorsiutiginagu avammut Kaassannguamut. Kaassannguup siumut. Hans Kaali angoriarlugu kisiannili Aputsiaq Piakkimit Maasi Maqimut. John Love Broberg. Qitiinnarlu talerpiata tungaanut Niels Svane. Johan Bistrup. Uterteqqillugu Niels Svane. Kingumulaannguaq John Love Broberg. Saamiata tungaanut Johannes Sigurdsen. Nicky Petersen. Nicky Petersen. Malik Juul. Siumut. Kisianni målmandimut tunniutiinnarlugu. Malik Mikaelsen. Mikrofonera ajornartorsiuteqattaqalaarunarpoq. Naluara massakkut iluarsinersoq. Avammut Qillaq. Qillaq banemandimut. Aputsiaq Piak. Uanga takusinnaasara. Målmandiminut kingumuallalaaginnarlugu. Naapertorlugu kinguarsimasut uani turneringi pitsaanerpaartaasa ilaat nummer 5. Qillaq banemand. Nuka Peter Qillamut. Qillap ingerlatilaariarlugu tunniuteriaraluarpaa Kaassannguamik iluatsinnagu. Maasi Maqi, saamiata tungaanut, Johannes Sigurdsen. Ingerlatiinnarlugu talerpiata tungaanut, Aputsiaq Piak. Tassa IT suli uani tunuarsimaalaangaatsiarnera malunnarpoq taanna iluatsittarnikuusartik. Siumut aallariarlutik arlaatigut målimik kinguneqartitsisarnertik suli periusereerpasikkaat takuneq ajornanngilaq. Looqi Svane siumut arpalluni avammut niaqummillunga anisippaa. Immaqa Aputsiap angumerisinnaasaraluaq sioqquppaa aamma. Naamik, Hans Kaalip angumeringajalluinnaqqissaarami taamaattumik tupinnanngilaq. Målmandiata B-67-ip avammut arpaffigipallammagu. Kast. Antuoq ilummut, Kaassannguamut, utertillugu Amundsenimut. Norsaq Lund Mathiussen, sukkasuumik. Saamiata tungaanut, Malik Juul. Norsarlu paggannermini iluatsippoq kisianni Kaassannguaq. Kaassannguup avammut, indkast, B-67-imut. Maasi Maqi. Aamma akeqqani toqqiinnarlugu, Maasi Maqi suli. Siumulaannguaq. Talerpiata tungaatigut Niels Svane. Kisianni IT-miumik sioqqunneqarluni. Målspark. IT. IT-79. Tassa malunnarpoq B-67-ip kinguarsimasuat talerpillu mukutoq. Assut aallarsertartoq talerpiata tungaatigut. Siuaqattaartartoq sukkaqisumik. Aputsiaq Piak. Petersen kisianni sioqqunneqarput. Kuluup iluatsinniarsarivaa. Lars Møllerip iserteriaraluaqaa. Målilli qulaatilaatsiarlugit. Tassa minutsit 32 sinnilaangaatsiarlugit qaangiutereersut immaqa måleriarluaraluarnera IT-p takusarput siulliunnguatsiarpoq. Naagga ataasiarluni aamma Looqi annaassisoq takunnguatsiarparput. Indkast B-67-imut. Tassarsariaatsikkut uku assigiinngitsut marluk atorneqarput, B-67 tunnioralluartorujussuuvoq, IT-79-illi tassanngaannaq siumut aallariartornerit qutsissukkut tunniussutsitik atorattaarpaat. Tassa periutsitik aallartikkamik halv time sinningaatsialaarlugu qaangiutereersut allanngortippianngilaat. Tassa IT-79 maannamut taanna iluatsinnikuugamiuk suli erinittannaveersaarneq saassussimaartikkaluaraanniluunniit. Aalajangiusimaqqinnaarlugu ingerlatsipput. Tassa qanoq ingerlatsissanerluni isumaqatigiissimaneq. Nerup attassinnaanera pingaartorujussuuvoq. Malik Juul saamiata tungaatigut. Qeqqanut kisianni IT-79 måli qulaatiinnarlugit. Sialuk. Taamaasaaginnarpoq. Arsaffiat taseqqoriartualaalaalerpoq. Sigurdsen Malik Juulimut. Miki Petersen. Saamiata tungaatigut. Siumulaannguaq Malik Juul. Malik Juul saamiata tungaatigut. Ilummut kisianni. Inoqarani. Malik Juul tassa uani unammersuarnermi qasusuittorsuulluni arpaqattaaginnangajavik saamiata tungaatigut qeqqatigut talerpiata tungaatigut pinikuuvoq. Aamma isertitsippaajunguatsiarpoq. Tassa. Arfinillit, arfiniliunnguatsiarpoq aamma tikillugu isertippai. Suu, tassa isertitsinerpaajunguatsiarpoq ilumoorpoq aammalu uani unammersuarnermi hat-trickimik taasagaannik kisimi pingasoriarluni unamminermi ataatsimi isertitaqannguatsiarpoq. Taava Aputsiaq Olsen G-44-minngaanneersoq tallimaraannguatsiarpoq. Tassa tullersortaasimassaaq målernerpaani aamma Aputsiaq Olsen hat-trickerpoq uani trinngorniunnermi. Miki Petersen. John Louis Broberg. Jan Litimik. Simuneqarpoq. Kjellip kimukanneq. Banemannimut. Kjell Frederiksenimut. Naallerneqarpoq. Frispark. IT-79-imut. Minutsit 35 ingerlareerput. Immikkoortumi siullermi uani angutit inersimasut isikkameersaallutik ajugaaniutivinnerani kuultinnanniunneq. Piitap arpassinnarluni, arpakuttoorsinnarluni arsaq tunniuppaa. Tassa sinaani aallertartoqarani måli illuatungeriit aallertartoqarput taamaallaat immaqa. Patrick. Utiartukkut ilummut. John Louis. Kassannguaq. Kassannguaq siani misilissanerluni naamik. Taperpimmut tunniuteriaraluarpaa tunisaqarunanngilaq naamik. Hans Kalip angumerigaluarpaa. Aap, indkast. IT-79-imut. Saassussisarfiup talerpiata tungaatigut. Patrick Frederiksen, ilummoorissaaq. John Louis, siulliulluni. Sianinngaanniit Amundsenip. Sorteriaraluarpaa målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik. Lukas Svane. Siumungaatsiaq. Nuka Piitap avammut. Johan Bistrup. Kisianni Anton Overballe. Anguteerannguugaluarluni. Angumeralugu. Tasingaatsiarpasilluni. Avammoorpaa. Niels Svane. U67. Aalassarissukasiugami. Amundsenip siummut iluatsinnagu. Johan Bistrup. Aamma ilummooraluarpaa. Johannes Sigurdsen. Måleriarunaraluarpoq kisianni mål saneqqullugit. Tassa minut 37 ingerlareerput. Immaqa periarfissarujorujussuarnik naak periarfississoqaraluartoq. Takugunanngilagut maannamut Kari ilaa. Tsunamiuallarpoq. Mianersuupput, mianersuuttorujussuupput pingaartumik IT qaqugukkut periassanerluni. Taanna utaqqikatanneersaarlugu utaqqerusaarpasippaa. Tassa pequtaaginnarunarpoq B-67-ip kinguarsimasui qaqugukkut sillimmanngitsoortissinnaanerlugu tassa taamatut. Arsaannerat isikkoqarpoq B-67-ikkut tassa puttunniarusaaginnavik ingerlanniarsarigaluarpaat. Kisianni tassa IT-79 kinguarsimasui eqqummaarittorujorujussuupput. Saaffiup. Broberg, talerpiata tungaatigut Johan Bistrup. Ilummut. Tassa. Mads Maqe saamiata tungaanut Johannes Sigurdsen. Misoriussuaraluaraa. Kingumut Peter Knudsen. Soqutigineqarpallaanngilaq. Mads Maqe. Talerpiata tungaanut Niels Svane. Siumulaannguaq. Namminerlu ingerlatiinnarlugu talerpiata tungaatigut. Kingumut Johan Bistrup. Qeqqanut siumut Norsaq Lund. Niels Svane talerpiata tungaatigut. Qeqqanut. Kisianni tassa Patrick Frederiksen suna tamaat eqqummaaraffiginiartorujussuuaa. Tassa Mads Maqe kingumulaannguaq. B-67 siuarsimasorujussuuvoq massakkut IT-79-ip arsaaffiani ammaaniarsaraluni. Tassa tamarmik kingusittorujussuupput siuarsimasuat feltip nammineq illersukkaminnulluunniit qaninnerup massakkut ataasiinnaq tassa tamavimmik tamarmik uteqqapput. Tassa taanna nakuuffitsik iluatsittagartillu qularnanngilaq arlaatigut periarfissamik takkuppat atorluariarnissaa neriuutigerusaaginnavikkaat. Indkast B-67-imut. Niels Svane. John Louis Broberg. Petersen naamik. Massakkut IT Kjellip. Qillamut, Qillap ilummut. Tunoriaraluarpaa kisianni iluatsinnagu Looqip tiguarlugu avammut. Mads Maqe. Mulaannguaq Peter Knudsen. Johan Sigurdsen. Peter Knudsenimut iserteqqillugu. Talerpiata tungaanut. Takkajaamik. Niels Svane. Nicky Petersen. Ingerlateqqillugu ingerlaannarpoq kisianni. Patrick Frederiksenip siumut, Kaasannguaq tunoriaraluarlugu iluatsinngilaa. Talerpimmut Johan Bistrup, soorluuna. Frisparkiliortoqartoq, aap. Frispark B-67-imut. Tassa muminnissamut minut tallimat massakkut missaat amigaataapput, suli målertoqanngillat. Tassa suialaalaalaannguaq annertugisassaanngitsoq massakkut. Takusinnaasarput aallaavigalugu B-67 oqqumulaannguarpoq. Mads Maqe. IT oqqumulaannguarpoq, B-67-ilu assumualaannguarluni. Kisianni arsarnermut akornutaanngilaq. Saamiata tungaatigut Antuaaq, Anton Overballe. Tunumut Amundsenimut, Amundsenip siumut. Isak angumerisinnaanngilara, naamik arsaanninngilaq. Unilerasugalugu uniinnartoqatigilerunaraluarpoq. Siumut talerpiata tungaanut, Niels Svane. Siumut arpatassinneqarpoq Malik Juul, kisianni tassa Patrick aamma maaliallaannaq saneqqukkuminaakkami. Nicky Petersen pagganneqarpoq. Patrick tassa siulliusaqattaaginnavippoq. Periaaginnavinnik Aputsiaq Piak. Saamiata tungaatigut Hans Kaali. Ingerlatsiniarsarivoq. Naamik, iluatsinngilaa. Maqe. Siumulaannguaq talerpiata tungaatigut John Louis Broberg. Malik Juul arpatas uloriarsimanngitsuuguni immaqa alaangajapput. Kiisami pernaammik Patrick Frederiksenip arsaq unioraluaqaa. Malik tunukkallartillugu ariutsisillugu. Amundsen. Minik Amundsen. Siumut Kaassannguaq. Kaassannguaq Zeeb suli ingerlavoq. Banemandimut. Qillap. Naamik, iluatsinngilaa taama. Siulliuffigalugu Norsaq Lund. Siusin talerpiata tungaanut. John Louis Broberg. Suli talerpiata tungaanut ingerlateqqillugu Niels Svane. Armataannguaq Malik tuneriaraluarpaa iluatsinngitsumilli. Aputsiaq Birch. Qeqqanut, Peter Knudsen, Mads Maqe. Talerpiata tungaatigut Nicky Petersen arpatasseriaraluarluni iluatsippallaanngilaa Johannes Sigurdsen. Aputsiaq Birch, imaluunniit John Louis Broberg, kingumulaannguaq, Aputsiaq Birch. Aputsiaq Birch, siumungaatsialaaq. Johan Bistrup tuneriaraluarpaa. Niels Svane. Isak. Isak Lyberth. Indkast. IT-79-imut. Kuluk. Kuluk Ezekiassen, Isak tunniuteqqillugu kisianni arsaanisimavoq, indkast B-67-imut. Niels Svane. Tassa minutsit 44 sinnereerpai. Dommerip ilassutaa qassiunersoq paasinngilarput, Mads Maqip ulorianarsinnginnerani siumungaatsiaq kisianni. Indkast IT-79-imut minutsit ataasiinnarmik arlaannik susoqarnikuunngimmat dommerip ilasisimavoq. Indkast IT-79-imut. Tassa minutsit 45 immikkoortoq siullermi massakkut ingerlareerput, dommerip minutsimik ataatsimik ilasisimanera kisiat amigaatigaarput. 0-0. Uani kuultinnanniunnermi. Indkast siumut. Peter Knudsen. Peter Knudsen imaaliallaannarlugu qaangiussaaneq ajorpoq. Ilamisut angitinngikkaluarluni assut eqqissisimasuuvoq. Qularnanngitsumik målmandiminut iluaqutaasorujussuulluni. Tassa taamaalluinnaq Peter Knudsen anginngitsunnguuvoq aamma sukkanerpaajunngilaq kisianni misilittagaqartussutsi silatussutsi. Tassa iluaqutigalugu kingornani qeqqata tungaanut B-67-imi aqutsisorujoortarpoq aammalu anføreriuvoq. Dommerilu siggarpoq immikkoortoq siulleq taamaalilluni IT-79 Nuummeersoq taamatuttaarlu aamma B-67 Nuummeersup uani angutit inersimasut sikkami arsaallutik pissartanngorniunneranni kuultinnanniunnerat siallerpallaarunnaarpoq. Qujanartumik taava massakkut muminnerini unikaallalaassaagut, siutigut qasuersaartilaassuagut mumi siullermik trinngorniunneq naammassimmat uninnata ingerlaannarnikuugatta unikaallallaarpugut. Nummer 29, aappaluartoq, nummer 29. Savamik tamakitaavoq. Taava massakkut Kujaarsuanimut makitseqqalerput. Aamma aappaluartoq Kujaarsuanimut. Nummer 88, B88. Taava nalunaaqutaq tunissut. Aajuna. Aamma aappaluartoq. Nalunaaqutaq. Gustav Iluakutaluk, B26. Aappaluartoq. Kujaarsuaninnarpoq Sofia Kronwall, Kujaarsuaninnarpoq. Pakkaaterujussuarniartigut. Savamut B29 kioskimut aaleqarsinnaavoq maaniittuni. Aluupput. Arsarneq naammassippat medaljinnannissaagaluarpoq haalimut nuunneqarpoq silarluppallaarnera pissutigalugu. Taavalu arsaattunut uninngassagunik nippersortaaqigamik. Ullugu haalimi medaljinnatsineqarnissapput. Tassa massakkut ajugaaniutivinneq. Ajugaaniutivinnerup immikkoortuata aappaa utaqqiinnarparput, dommerit aajukua qeqqani piareerput, aammalu arsaattartut tassa avalakaapput. Sialussuaq takkusimaangaatsiaraluarami ataannavissumik massakkut soorluuna qaangiuttuusisoq. Aamma sila imaluunniit sialuk taamatut piniinnarpat attaannguaq aaqqissuisut tungaaninngaanniit oqaatigineqarpallakkaluarpoq. Medaljinnanneq arsaaffimmik pinnani unnummut hallimut pisussanngortut. Kisianni ileqquugunaraluarpoq pokalitaa pissartanngortunut arsaaffimmi sila qanorikkaluaraangalluni tunniunneqartarluni, ilaa Christian Broberg. Tassa taamani ileqquusimaguni immaqa aamma allanngortinneq ajornerunanngikkaluartoq, naluara tunniussuusoq tamanna aalajangertannguatsiarpaa aaqqissuisut, naluara tassunga sunniuteqartarnersut. Takussuarput, sila massakkut ajortorsuartut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Maasi Maqi. Mulaannguaq Aputsiaq Piak tassa. Aap. Aap, tassa. Arsaanneq aallartereerpoq. Aputsiaq Piak, siumulaannguaq, John Louis Broberg, talerpiata tungaanut, Nicky Petersen tuneriaraluarpaa. Iluatsinnagu. Massakkut IT-79-ip tigugaluarpaa kisianni Antuaqqap avammut anisiinnarlugu indkast B-67-imut. Aap. IT-79, kisianni John Louis Broberg, Nicky Petersen. Saamiata tungaanut Johan Bistrup, iluatsinngitsuulaaramiuk, kisianni suli tigummivaa. Qeqqanut. Kisianni tunisaqanngilaq. Isak. IT-79. Indkastissaaq. B-67, Niels Svane. Aamma. Indkast B-67-imut. Siumungaatsiaq. Kisianni IT-79-imik anisinneqarpoq. Tassa immikkoortup aappaa pissanganassooq qanoq siunertaqarfigalugu. Kunannga unammisunut marlunnik eqqartorneqarsimassanersoq. Tassa tamarmik måleri isertitaqanngillat maannamut. Tassalu ajugaasoqarlunilu pinngitsoorani ajorsartoqartussaavoq. Aputsiaq Piak, saamiata tungaanut Johannes Sigurdsen. Måleriaraluarpoq, kisianni målit saneqqullugit. Tassa immikkoortumi siullermi arsarnerattuut, arsarnera soorlu isikkoqaannarpasittoq aallartinneq massakkut takusarput. Aallaavigissagutsigu. Suu, tassa B-67-ip arsaq suli tigummiarneruaa. I-69-ip, ja, IT-79-ip arsaq tigummiorpiarnagu. Kisianni massakkut John Louis Broberg. Talerpiata tungaanut, Niels Svane. Nicky Petersen. Ingerlatiinnariaraluarpaa, kisianni iluatsinnagu. Amundsenimut, kisianni Amundsen. Maasi Maqi. Tukarneqarpoq assut. Annerpasippoq. Nikoquinnarpaali. Frisparkitut taagunanngilaa dommeriusup. Nalilerunanngilaa naakka. Frisparkiusimavoq. Aajuna arriillisinnerani takusinnaavarput tukernagu arsaq periarnerani immaqa singerneratsigit attoqillakkaa. Patrick Frederiksen. Mulaannguaq Nikkip siulliuffigigaluarpaa. Avammut Isaamut, Isaa ilummut. Aputsiaq Piak. Siumungaatsiaq. Isaa. Qoriaraluakkani. Kelip. Iluatsippallaarnagu. Avammut Isaamut. John Louis Broberg siulliuvoq, talerpiata tungaanut Malik Juul. Kisianni Antuaqqamik Anton Overballe tunniussinneqarpoq. Isaaq ilummut, Kulummut, Tunummut, Nuka Petermut. Nuka Peter peqqutsiartukkut tunisaqanngilaq. Johannes Sigurdsen, siumungaatsiaq. John Broberg. Malik Juulimut. Malik Juul. Kisianni tassa Patrick Frederiksenip. Avammut, indkast, B-67-imut. B-67, Niels Svane. Ilummut. Aamma Sialuk soorlu sukkaqqiallattoq, B-67. Kisianni. Aamma ilummut, B-67. Ai. Ai, tassa. B-67 periarfissinneqarnani IT-miit siulliuffigineqaqattaarpoq. Kisianni aasiit qillamit peerneqarpoq. Taanna kinguarsimasoq talerperliusoq iluaqutaaqisoq. Malik Juulip tallisiallaannarlugu. Nick Petersen tuneriaraluarpaa. Frispark, IT-79-imut. Patrick Frederiksen, IT-79, frisparkissaaq. Putsiarpiaq. Saamiata tungaanut, Johan Bistrup. Tassa uku arsartut taarsiinialersaarpasingunanngillat suli massakkumut. Immaqa arsaannersoq tamarmik illuatungerillutik ajorisimarpasingunanngilaat. Naak B-67 uani arsarnermi immaqa arsamik tigumminninnerungaatsialaartutut oqaatigisinnaagaluartigu. Immaqami aamma målertoqariasaassappat aatsaat tamanna aallutilersinnaassagaat imaluunniit piareersassagaa ilimanarsinnaavoq. Norsaq saamik kisianni aamma tunniunnerlullugu. Indkast, Johannes Sigurdsen. Saamiata tungaaniit. Johan Bistrup, naamik Patrick Frederiksenimit aamma sioqqunneqarput. Tassa uani B-67 isertitseriataassagaluarpoq siulliulluni assut IT-79-imi ajornarsisussaavoq, arsarnerat imatut ingerlatillugu saassussikulavallaannginnamik, kinguarsimasuat B-67-ip qaangeruminaatsikkamikkit. Tassa. Taamaattumik immaqa allamik eqqarsartariaqalernissaa pisariaqalissooq ungasinngitsukkut. Aamma illuatungaatigut siuariataarneq aamma kinguartilernermik kinguneqarsinnaasarmat illuatungaanut aamma saariaannaasinnaavoq. Qeqqanut Norsaq Lund Mathiussen kisianni målmandip annaateriavikkamiummi. Annaappaa uani periarfissangaatsiami B-67 tunneqarpoq Norsap nakkajaanersuani kisianni niaqumminnerani Kaassannguaq toqqitallallugu målip tungaanut sangutsiarami. Johannes Sigurdsen, saamiata tungaaniit indkast. Kjellip ilumut tunniuteriaraluarpaa. IT-79-ip suli tigummiarpaa arsaq. Arsaarneqarpulli. John Louis Broberg. Kingumukanneq Aputsiaq Birk. Siumungaatsiaq kisianni tunisaqarani. Kaassannguup avammut. Hans Karlimut, Hans Karlip ingerlaterusaarpaa. Saamiata tungaani Isak aalaterigaluarpoq. Aamma fooqqalluinnaraluarpoq. Antuaqqap ingiarluavikkaluarpaa kisianni John Louis Broberg. Ja. Uppisinneqarpoq. Frispark. B-67. Niels Svane. Siumungaatsiaq. Johannes Sigurdsen, Nicky Petersen, Johannes Sigurdsen, Johan Bistrup, taava frispark, titarnerup avatingaatsialaannguani, tassa Sialuk peqqutaanerpaagunarluni sialussiutilittatuannguit massakkut isiginnaartuni amiakkoorpasipput, aap, tunuani akkeramiuk B-67-imut frispark. Tassa IT-79-ermiut tamavimmik tamarmik pinngitsoqaratik kinguarsimapput. Qanoq periarneqarniarnerpa toqqaannartumik iserteriarneqassanerluni imaluunniit qeqqanut ilummut. B-67. Tassalu Niels Svane Mukutup toqqaannavittumik sakkortuumik frisparkernermigut isertippaa. Tassalu arsarneq taama isikkoqartoq attaannguaq eqqaatsiareerparput. Malissagutsigu IT-mut siuarniarneq ajornakusooreersoq imaassinnaavoq immaqa arsariaatsiminnik allannguisariaqassasut. Tassa kingusittorujussuarmik maannamut arsarnertik ingerlappaat aamma neriuutigalugu immaqa sukkasuumik tassanngaannartumik saassussinermikkut iluatsitsisinnaallutik, kisianni tassa kinguarput pissanganassaaq qanoq ittoqarsinnaanersoq. Norsaq Lund, tassa IT aamma uani tunniunnerlutaminik nammineerluni Johan Bistrup. Tassa isumaqarpunga målertaq frisparkimik toqqaannartumik kusanarluinnartumik massakkut isertinneqartoq attaannguaq. Taamaappoq. Inissilluarpaa målmandi. Tassa ukioq kingulleq Niels Svane Malamummut arsaqataalluni aamma finalimeqataanikuuvoq aamma toqqaannartumik isertikkaluagaa atortussaatinneqarnikuunani, kisianni Malamuk tassa taamanikkut ajorsarnikuuvoq B-67-ilu finalimi ajugaanikuulluni. Norsaq Lund. Tassa saassutariinninni ingerlaannarpoq. Tassa Johan John Louis Broberg. IT-mut iluatsinniarnera ajornartorsiutaasorujussuuvoq. Aputsiaq Birk talerpiata tungaanut Nielsimut, John Louis Broberg. Kisianni anisinneqarpoq. Tassa ajugaaffiginiarsinnaanera ajornartorsiutigisorujussuuaat. Aarit. Kjeld. Frispark. Pasinneqarpoq. Tassa pissanganassaaq massakkut IT qanoq allannguiniarluni iliuuseqarusussanersoq imaluunniit suli utaqqimaarniarnersoq, tassami mumereernerup kingorna minutsit isikkanillit massakkut ingerlareerput, B-67-ilu ataaseraarluni siuarpoq. Lars Kaali massakkut frisparkissaaq. Målmand Nooqi Svane ajornartorsiutaavallaanngitsumik siumungaatsiaq. Malik Juul aamma angumeringajalluinnarpaa. Kinguarsimasuata IT-p attunngitsoorlugu tammitsiinnaraluarlugu. John Louis Broberg, Norsaq ingerlateqqillugu John Louis Broberg. Talerpiata tungaanut Johan Bistrup. Siumut qeqqanut, kisianni IT-79 immaqa oqaluunnerulaarunik målmandip tigusinnaasaraluaa kinguarsimasuat niaqummillugu avammoorpaa. Tassa uani naatsorsuutigaluaratsigu neriuutigalugulu immaqa IT-79-ip arsarnini imaluunniit paarlaalaarluni allanngorteriarsinnaassagaa, kisianni taamaanngilaq, tassa B-67 suli arsarneq tigujartuinnarlutusooq ippoq. Tassa unamminerup immikkoortuata aappaata aallartinnerani B-67 arsariaatsinit uani finalemi allanngortinnagu aallartikkami aamma isumaqarpunga iluatsikkaa. Aputsiaq Birk, Peter Knudsen kingumut. Qeqqata tungaanut Niels Svanemut. Maasi Maqip, talerpiata tungaanut Nielsimut. Tunisaqarnani. John Louis Broberg. Illuatungaatigut Norsamut. Norsap ilummuallariaraluakkani iluatsinnagu nalunanngitsumik Malik Juul naatsorsuutigereerlugu ilummooriassasoq tuneriaraluarlugu iluatsinngilaa. Talerpiata tungaaniit Hjørne. Johan Bistrup. Tassa IT-79 saassussaaritittupiloorujussuuvoq. Målimik ungasinngitsut kinguneqariaannaavoq aamma. Tassalu sakkortulaartorujussuarmik Aputsiaq Piakkip iserteriaraluarpaa kisianni målmandi periarluarnermigut tilluutigiinnarlugu avammut anisippaa. Naalluataartorujussuuaa. Hjørne. Aamma takusinnaasaa naapertorlugu Allan Geisler qanoq iliorniarpa singuatsiarpoq. Kissassertitsilerpoq. Taarsiiniannguatsiarluni. Arlallit kissasserpasipput. Johan Bistrup. Tassalu målmandip periarluarnermigunnaasut B-67-imi periarfissarujussuaq atorlugu måleriartoqaraluartoq. Målmandiat annaalluataarpaa hjørne. IT-79 naammagittaalliortorujussuugaluarpoq. Kisianni tassa dommeri naalagaasarpoq. Hjørne. Johan Bistrup. Dommeriqqissaaq. Ilummut. Alaavik. Peter Knudsen siulliungajavippoq. Attoqillaannarluguli. Avammut animmat indkast IT-79-imut tassa uani unamminermi. Minut 30 ataatilaarlugit. Taamaallaat amigaataapput B-67-ilu ataaseraqqalluni siuaqqavoq. Nicky Petersen, kingumulaannguaq Mads Maqi, siumoorlugu kisianni. Nicky Petersen aamma angut anginngitsunnguaq, tuattunnguaq, periallaqqittoq. Assungaatsiaq akersuuteqattaarpoq, tassa frispark. Illuatungaanut. B-67-imut. Illuatungaanut tikkuaraluallarsinnarluni aaqqippaa. Niels Svane. Tummoorissaaq. Ukutup iserteriaqqillassanerpaa. Qanoq. Aamik. Aarim alaa Peter Knudsen. Anginngitsunnguaq aamma niaqummitsiartortillugu siuartittagaat. Annertoqarpoq. Maasi Maqi. B-67-imi qeqqata tungaani kingusinnerulaartumik iluaqutaangaatsiartoq aammalu malunnartumik arsarnermik eqqissimatitseqataasorujussuaq. Nikuippoq ajornerusumik pisoqarsimagunanngilaq. Tassa B-67-ip midtbanea assorujussuaq suleqatigiilluarami tunioraalluarlutillu. Maasi Maqikkut, John Luikkut, Mikikkut tunioraalluaqqissaartuupput. Aamma talerpiata tungaanut saamiata tungaanilu. Juaat. Johan Sigurdsen niaqummillugu siumulaannguaq. Nicky Petersen. Saamiata tungaanut Johan Bistrup. Iteriaraluarlugu inuuttuarluni. Au, Johannes Sigurdsen soorluuna uani kusanavittuunngitsumik frisparkiliortoq. Ukkasoorujussuarmik Hans Kaali aallaraluarpoq. Tassalu mianersoqqussummik tunineqarpoq. Tassa B-67-ip arsaq tigumminnilluni ingerlaartitsiniarnini massakkut assigiinngitsutigut iluatsisimaraa malunnarpoq IT-llu kingusingaatsiartumik arsarnini immaqa taanna ajutoorutigilaaraa oqaatigisinnaavarput taama arsallaqqittoq amerlatigisaq Tassa uani arsalerillaqqittorlu. Tassa uani siuarnerit qaqutigoortut ilaat massakkut. Patrick Frederiksen. Kisianni qangattarpianngitsooramiuk. Tassa B-67-imi tiguneqarpoq. Johan Bistrup ingerlatiinnarlugu. Malik Juuli tuneriarneqarpoq. Kisianni tassa angumerineqarpoq IT. Antuaqqap siumut Kassannguamut, Kassannguup Kulummut, kingumut Antuaqqamut, siumut simmikkaluarpaa iluatsinngitsumik. Isak. Nicky Petersen tassa. Inummiit inummut taama oqimaappasinngitsingaluunniit aamma timiminik atuillaqqinnini takuteqattaarpaa arlalissaat. IT-79 målmandiat siumungaatsiaq. Kuluup Hans Karlimut. John Ludvig, niaqormillugu kingumulaariaraluakkani iluatsippiarnagu. Kisianni tunisaqarneq ajoramik. Målmandip, Lukas Svanep. Tiguinnarlugu. Siumungaatsiaq. Malik Juuli inorsillugu. Kassannguup tiguaa. Suli ingerlaterusaarpaa. Tunniusseriaraluarlugu iluatsinnagu. Kassannguup Isaamut. Iluatsinngilaa. Qaasimaqi. Siumungaatsiaq saamiata tungaanut. Johan Bistrup. Johan Bistrupip qeqqata tungaanut. Imerlaannaq talerpiata tungaanut, talerpiata tungaatigut. Qeqqanooriaraluarpaa, kisianni. Indkast, tassa taannaavoq tunisassaqannginnermi akeqqanut aporniinnarneq pinnagu, kisianni imaqanngitsumut periarfissarsiornermi ingerlaniarsarineq taanna iluatsitsinermik annerusumik kinguneqartarpoq. Tassa tunisaqanngikkallarnermi arsamik tigummiarneq. Imaluunniit annaasinaveersaarneq taanna piniarneqartarami. Immikkoortoq aappaat. Minutsit 24 amigaataapput. Talerpiata tungaanut Niels Svane. Kisianni angumerinagu. Indkast IT-79-imut. Tassa sialualaannguaq suujunnaarpoq, imaluunniit oqarsinnaagunarpugut siallerunnaavippoq aammalu suialaalaannguaq suunngitsoq. Massakkut kisianni malugisinnaavarput. Mads Maqi, talerpiata tungaanut, Norsaq Lund Mathiassenip angumerinngilaa, målspark IT-79-imut. Målspark, Patrick Frederiksen. John Louis Brobergip siulliuffigaa, kisianni tunuani sakkortuumik paggannerminni aporaluaraa. Linjevogter aalaterivoq. Johannes Sigurdsen mianersortussaavoq. Allagartamik tunineqarnikuuvoq. Uani arriillisinnerani naluara qanoq iliortoqarnersoq. Kisianni tassa ajornerusimanngimmat. Aajuna naamik imatut inuttaanik periaasutut oqaatigineqarsinnaanngilaq arriillisinnerani. Kisianni tassa Johannes Sigurdsen allagartamik kajortumik tunineqarnikuugami mianersortariaqassooq. Arsaaffiup qeqqaninngaanniit Hans Kaali qutsingaatsiartukkut. John Louis siulliuffigalugu avammukanneq. Kisianni naamik IT-mi ilummut tigummiarneqarpoq. Massakkut Kuluup tigugaluarpaa massakkullu Lars Møllerip. Lars Møllerip qeqqanut riaraluakkani målmandiluumuinnarpaa. Qutsiartukkut siumut tunniunneqaraluartoq. Banemandimit, Qillaq Banemandimit avammut anisinneqarpoq. Indkast B-67-imut. B-67-ip saamiata tungaaniit tunniuteriaraluarpaa Mikip avammut. Indkast. Johannes Sigurdsen. Massakkullu IT-79 paarlaavoq, iserpoq Jakob Fleischer. Animorlu normu 11-iunnguatsiarpoq Kuluk Ezekiassen. Aamma B-67 soorlu paarlaanissaminut periareersartoq Johannes Sigurdsen arsaaffiup sinaanut aniartorpoq. Aap, tassalu B-67-ip isertorivaa. Nummer 23, Jens Kleist Østergaard. Jens Kleist Østergaard B-67-imi. Isertinneqarpoq Johannes Sigurdsen. Immaqa allagartamik mianersoqqussummik tunineqarnikunera pissutaalluni Malik Juul. Indkast. Tassa imminnut ilisarisimaneq aamma imminut perujunnermik kinguneqartarmat soorlu ukua imminnut perujunnerat takussaallattaaleriartortoq. Jakob Fleischer ilummut Akassannguamut. Amundsenip ilummuungaa. Antuoq iluatsinngilaa. Johan Bistrupimit sioqqunneqarpoq. Qeqqanut kisianni sakkortunaarlugu. Patrick Frederiksen, siumut. Mads Maqi. Kassannguaq. Kassannguaq avammut. Jens Kleist Østergaard saneqqutilluni. Massakkut talerpiata tungaatigut IT-79 saassussivoq. Tassaasi Peter Knudsenip sukkasoorujussuunngikkaluarluni ilungersullaqqinninni atorluarlugu sioqqutitsiarlugu IT-79 hjørnertussanngortippaa. Siuarnerit akuttulaartut ilaat. Kuluk. Hans Kaali una, Hans Kaali. Qeqqanoorivoq, kisiannili Peter Knudsenimit peerneqarluni. Amundsenimut, Amundsenip avammut tunniuteriaraluarpaa, kisiannili arsaq anisiinnarneqarpoq, målspark B-67-imut. B-67 målmandia uani arsaannermi suliaqartorsuattut oqaatigineqarsinnaanngilaq Looqi, Looqi Svane. Eqqisseqqinnaarluni arsaq ileriarlugu. Isumminnialerpaa. Isumminnialerpaa. Jens Kleist Østergaard, saamiata tungaatigut. Malik Juul tunillugu. Kisianni ajortoqareersimavoq. Allan Eriksen. Aalaterivoq, frispark, IT-79-imut. Patrick Frederiksen. Talerpiata tungaaniit siumungaatsiaq. Qeqqanut. Hans Kaalimut. Nicky Petersen, tassa Johan Bistrup, John Louis Broberg. Norsaq ingerlatiinnarlugu saamiata tungaanut, Malik Juul. Saamiata tungaatigut tunillugu. B-67, saamiata tungaatigut. Tassa qeqqanooriarnerpaa imaluunniit måleriarnerpoq. Målspark IT-mut. Tassa arsarnerup ingerlarna immaqa aallartinnerminiit taamatut isikkoqaannartoq oqaatigisinnaagunarparput. IT-79 suli tunusittorujussuarmi arsarpoq. Indkast IT-79-imut. Qillaq Bannimann siumorigaluarpoq kisianni iluatsinngitsumik. Jens Claus Østergaardip sioqquteriaraluarlugu attoqillaannarlugu. Hjørnertippaa. Hjørnelerpoq Hans Kali. Ilummut qutsiakkaakkut. Ilaatungaaniipporlu Lars Møller, ilummooriaraluarpoq. Nuka Peter avammut. Feltip iluani akiunneqarpoq. Tassalu massakkut arlaannik pisoqartoq dommerilu siggarpoq. Attorneqannguatsiarami. Imaluunniit qanorooq. Tassalu straffernissaa massakkut pisussanngorpoq. Uani arriillisinnerani immaqa qanoq pisoqarnersoq takusinnaavarput sakkortuumik aqitseriartoqarnerani. Taava uani Aputsiap toqqitinnermini immaqa attuisutut dommeriminngaanniit nalilerneqarpoq. Taava IT-79 massakkut paarlaanialerpoq. Målmandi Looqi Svane immaqa naammagittaalliorpallaarnini pissutigalugu allagartamik mianersoqqussummik tunineqarpoq, tassalu unammersuarnermi uani ajugaaniutivinnermi minutsit 15-it amigaatigivagut. Straffernialerpoq Kaassannguaq Zeeb Looqi Svanemut. Qanormigooq Kaassannguaq Zeeb. Naamik, uatsilaaq. Aap. Dommeri siggarpoq. Tassalu målmandimik soriarneqarsinnaanngitsumik. Teqeqqua ataatinngualaarlugu Kaassannguaq Zeeb uku unammisut finalertut naligiilersillugit isertitsivoq 1-1. Tassalu isumaqarpunga IT-79-ip erinittajunngissutsi uani målerfigitikkaluaramik siuarniinnarmik pinnagu atorluaraa, tassalu minutsit 15-iinnanngortut straffertik isertitsinerminnik ikiorneqartippaa tamanna saassussinerit amerlanngikkaluartut. Qanormita pisoqassua massakkut naligiilerneranni minutserpassuujunnaartullu. Peter Knudsen. Immaqa sakkortuumik ersartoqaleriaannaavoq. Jens Kleist Østergaard. Iluatsinnagu. Tassa naligiilerneq immaqa sakkortusiallannermik aamma kinguneqarsinnaalluarpoq, ilumoorputit, kisianni aamma arsarnerup aallartinneraniilli marluullutik arsariaatsiminnik kisitsinngivilluni massakkut ingerlagamik. Imaassinnaavoq aamma suli taanna Malik Juul saamiata tungaatigut. Ilummooriaraluarpaa kisianni iluatsippallaarnagu. Hans Kalip. Tunummut Qallamut, Qallap siumooraluarpaa, tunisaqanngilaq. Aputsiaq Birk. Nikki Petersen. Niels Svane siumungaatsiaq Norsaq, talerpiata tungaanut Johan Bistrup. Ilummut. Kisianni tunisaqarani mål saneqqullugit avammut aniinnarluni. Tassa una arsarneq naligiiffiusussagaluarpat. Minutsit 15 marloriarlugit unammisaqartussaassasoq ilaa. Tassa taamaalluinnaqqinnaarpoq aamma pissanganarpoq taanna pissanersoq. Svane siumulaannguaq Johan Bistrup. Norsaq talerpiata tungaanut ingerlatiinnarlugu. IT-79-iminngaanniit anisinneqarluni. Indkast, B-67. Aputsiaq kingumut målmandiminnut. Nooqi Svane siumut. Kisianni frisparkiliortoqarpoq Nicky Petersen. IT-79 massakkut frisparkissaaq arsaaffiup qitinngajaannguaniit. Patrick Frederiksen. Siumungaatsiaq. Nicky Petersen, talerpiata tungaanut, Niels Svanemut. Ingerlaannaq, Johan Bistrup. Norsamut. Kingumulaannguaq Nicky Petersen. Massakkut IT-79 arsaq tigooqqippaa. Tassa. Kaalip ilummut Kaassannguamut, Kaassannguup Johan Bistrup. Kisianni iluatsinngilaa. Malik Juul. John Louip niaqummillugu Malimmut ingerlatiinnariaraluarpaa. Mads Maqi saamiata tungaanut. Jens Kleist Østergaard. Mads Maqi. Saamiata tungaatigut Malik Juul angumeringajattaappaami. Kisianni Nuka Peterimit asserneqarpoq. Indkast. IT-79-imut. IT soorlu målernermi kingorna eqqissiallannerusoq arsamillu soorlu tigummiarniarnerat annertusiallattoq. Minut 10. Uani immikkoortup aappaani amigaataapput tassalu naligiipput tamarmik ataaseraqqagamik. Taakani arsaaffiup isuatungaani akersuupput. Aputsiaq Birk Østergaard. Naamik, Jens Kleist Østergaard iluatsinngikkaa, indkast. I-67-imut. Qeqqanut. Mads Maqi. Jens Kleist. Siumulaannguaq Malik Juul. Qeqqanut ingerlatiinnaq Norsaq tungeriarneqaraluarpoq. Aputsiaq Birk talerpiata tungaanut tunniuteriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa. Massakkut IT-79 siuaraluarpoq, aamma angumangajalluinnaqqissaaraluarpaat. Angumangajalluinnarput, Mads Maqi saamiata tungaanut, Jens Kleist uterteqqillugu Mads Maqimut. Mads Maqi. Siumut, Nicky Petersen. Nicky Petersen, talerpiata tungaanut, Niels Svanemut. John Louis Broberg, ingerlatiinnarlugu aamma talerpiata tungaanut. Siumungaatsiariaraluaraa kisianni Lars Møllerimik asserneqarput, indkast. Johan Bistrup. Talerpiata tungaatigut ingerlaannaq qeqqanut. Aamma iluatsinngilaat. Mads Maqi. Malik Juul. Malik Juul suli. Kisianni Amundsenimit arsarneqarput. Amundsenip ingerlatseriaraluarpaa. Jens Kleistimik siulliuffigineqarput, indkast. John Louis. Kaassannguup massakkut tigoriataarpaa. Jakob Fleischerimut. Jakob Fleischer siumut, massakkullu tassa talerpiata tungaatigut sukkasoorujussuarmik saassussigaluarpoq kisianni Looqip angumeralugu. Avammoorpaa, ulorianartorujussuarmik siumut arpariarpoq. Ukua IT-79 siuariataartartut aamma sukkaatsuunnginnamik massakkut B-67. Nicky Petersenertartik taarsilerpaat. Tassa Kjeld Frederik. Isortassaralugu nummer 21, Niklas Thorleifsen, isertippaat, imaarpunga Nicky Petersen aamma pattalaagassaasaariaqartoq. Akiulluangaatsiaqaaq Niklas Pedersen massakkut, Niklas Thorleifsen iserpoq. Tassa Kjeld Frederiksen aatsaannguaq aamma massakkut tigoqqippaa ilummut. Ilummut kisianni anisiinnarlugu. Tassa minutsit arfinillit sinnilaaginnarlugit massakkut uani unamminermi amigaataapput, tassalu tamarmik ataaseraaqqapput. B-67-ip tunioralluarnini soorluuna ingerlappallaarunnaarpaa. Tassa målerfigitereernermi kingorna soorlu eqqissimavallaarunnaajaallattut uanili IT-79. Amundsen siumut ingerlateriaraluarpaa iluatsinngilarli. Malik Juul. Tassa iluatsinniarneq ajornartorsiutigivaat. Indkast. Ilummut Jens Kleistip. Masimaqimut, Masimaqip tunniuteriaraluaa siumorneqarpoq IT-79-imiit, Aputsiaq Birch. Siumungaatsiaq. Norsaq ajugaaniupput titarnerup iluani. Malik Juul. Malik Juul suli. Kisianni tassa assertereerluni aqeriaraluarpaa. Jens Kleistillu aamma iluatsippallaarnagu. Indkast. B-67-imut. Tassa minutsit tallimat. Minutsit tallimat. Uagut nalunaaqutaq malillugu massakkut amigaataapput. Masimaqi, saamiata tungaatigut, suli ingerlatsivoq. Masimaqi. Ilummut, kisianni målmandip passakkaluarlugu aamma titarnerup killerpiannguani. Norsaq Lund Mathiussen. Tassalu isertitsipput uani arlaleriartik iserteriaqattaarnerani iluatsippaat minutsit nalunaaqutarput malillugu tallimaajunnaartut amigaataalersullu uani IT-79-ip målmandia akersuutingaatsiareerluni B-67-ip aapperlugu isertitsivoq uani isertitsisoq aamma arriillisinnerani aap tassa Norsaq Lundilu målmandilu akersuullutik nermikkut akersuullutik sannerutaa eqqorsinnarlugu Norsamut utersaarnerani målmandi aamma eqqoriarsinnarlugu imminnut toqqinerminni immaqa isertinnguatsiarpaat nalunalaarami. Takujuminaalaarami maanngaanniit kinarpiaq isertitsisuunersoq. Tassa naluara imminut målernersoq imaluunniit Norsaq aqitaa uani paggaliunnerani. B-67-it taartissamaateqarfianni susoqarsimanerpoq kisianni tassa mianersoqqussummik kajortumik tunisisoqarpoq massakkut. 3,5 minut amigaataavoq B-67 marlunnik siuarpoq IT-79-ilu ataatsimik kinguaqqalluni tassa pinngitsoorani IT-79 siuarniartariaqartussaavoq. Talerpiata tungaatigut Hans Karl ingerlatsivoq. Minutsit amigaataasut taama ikitsigisut. Aputsiaq Birch. Anisiinnarlugu. Tassa taamatut arsarnerat eqqissimasumik isumaqarpunga aamma imminut akilertoq. Perusaarneq erinittannaveersaarneq taava iluatsinneqarpoq. IT målernermi kingorna arsamik tigumminninniarnerat annertusinerugaluarluni aamma isertitsiffigeteqqipput. Hans Karlip ilummut. Kisianni iluatsinngilaq. Johan Bistrup. Johan Bistrup. Talerpiata tungaanut Johan John Louis Broberg. Aamma nangiinnarlugu Malik Juul arpatassippaa, angumerissianerpaa. Tassa kisianni indkast IT-79-imut. Tassa minutsit arlalissuujunnaarput IT-79 arlaannik. Tassa periartariaqarnissaa pisariaqartussaagunarpoq. Amundsenip talerpiata tungaanut Banemannimut. Ingerlateqqillugu Hans Karlimut. Unnummut timersortarfimmi medaljanik agguaassinerup ilaani akersuulluarnerpaat, teknikkerinnerpaat, aammalu immaqa holdi uani unammersuarnermi årets holdinut taaneqartartut toqqartorneqartussaapput. Niels Svane talerpiata tungaatigut ilummut Norsaq. Tassa Patrick nukittunerma aamma maaliallaannagassaannginnami. Målmandip, Lukas Svanep, tuaviuteqarpallaarani. Siumut. IT-79-ip tigoqqippaa. Talerpiata tungaani angumereeriarlugu. Tunummut Qillamut, Qillap iluatsinngilaa. Siumoriaraluarpaa. Maannakkut Lars saassussiniarpoq. Kinguulaarlugu ilummut, kisianni tunisaqanngilaq. Jens Kleist. Siumungaatsiaq. Patrick Frederiksen, avammut. Avammut. Uani unammersuarnermi qasusuilluni arpaannangajak aamma pisut ilaat Malik Juul maluginiarnarpoq. Tassa massakkut aasiit kingumungaatsiaq aamma taamannaannaq arpaqattaarneq ingerlappaa. Niels Svane ilummut, John Louis Broberg utertinneqarluni. Niels Svane uterteqqillugu John Louis Broberg. Malik Juul talerpiata tungaanut Niels Svanemut. Ilummut. Kisianni målmandimut siulliuffigineqarpoq. John Louis siumulaannguaq. Malik Juul kisianni iluatsippallaarnagu. Putsiaq Birk. Tassa IT-79-ermiut tigoriartaraluarpaat tigusiarnerat sivikitsuinnaasarpoq. Tunniunnerliortanngikkunikku arsaarneqartaramik. Tassa piffissaq massakkut atorneqartoq naammassereerpoq, dommerip ilassutaa taanna takunngitsuutsiarakku. Minutsit qassiunersut. Tassa taakkua ilassutaasut minutsit massakkut kisiartaapput. Dommerip sillarnissaanut massakkut B-67 marloraaqqalluni siuaqqavoq. Målfak. IT-79-imut. Tassa minutsini pingasunik ussersorput ilasisoqarsimasoq, taamaalilluni tassa minutsit marluk immaqa amigaataasut oqaatigisinnaavarput. Massakkut Qillap. Naamik. Alaavik susoqarpoq tassa. Straffemut siggartoqarunarpoq. Tassa dommerip talini avammut siaannarpai isigisani assortugassaanngitsumik siggaatigisani suunersoq nalunaartutut illugu, tassalu B-67 massakkut minutsit piffissaatitaasut qaangiutereerneranni straffertussanngorpoq. Immaqalu ajugaanertut taamaalillugu qulakkeertussanngorlugu. John Louis Broberg soorlu straffertussanngorsimasoq. Tassa minutsit ukua ilassutaasut aamma naammatsilluinnaqqinnalerput, naluara suna. Aap, IT-mi sinaaniittuat sungiusaasuat. Naammagittaalliortorujussuusimavoq, dommerillu qulanngivilluni talini siaannarpaa, aamma isumaqarpunga IT-mi taakkua straffemik kinguneqartitsisut assortuinatik pisut takusinnaagamikkit dommeri eqqortumik siggartoq. Aaqqillugu sinnerani takunnginnatsigu. Tassalu John Louis Broberg måleriartussanngorpoq, straffertussanngorpoq. Massakkullu issipaa torrallaqalugulumi isertillugu, taamaalillugu B-67 qularnanngitsumik sisamassaa pissartanngornera naqissuserlugu, tassami soraaliivikkamik. Tassa tupinnanngilluinnartumik. Aamma qasukkaallaatigisorujussuuaat, qulakkeersimarpasittut soorunami isikkoqarfiginnginnamikku 2-1-imik siuaqqanertik piffissaqartitaasorlu aamma naareernikuugaluartoq. Tassalu dommeri siggarnissaa massakkut utaqqiinnarparput, ilassutigineqarnikuusut qaangiutereernikuupput. Massakkut IT-79 saassussiniaraluarpoq, kisianni arsaarneqarlutik Malik Juulimit suli akiupput. Tassa maannamut maarpunga aamma IT-79 ajunngitsorujussuarmik takutitsilluni unammersuarnermi ingerlasoq, tassami ukiut kingulleq bronzennannikuunertik massakkut qaffaallatsilugu. Mika Rosing, siumut. Sølvinnannerat oqaatigisinnaagunarparput. John Louis. Broberg. Anivoq. Indkast. Indkast. B-67-imut immaqa miloriussineq massakkut pippat soorluuna naammassigunartoq minutsit sisamat massakkut arsarnerup ingerlanerani qaangiutereerput. Tassa aamma akueriinnarpasippaat illuatungaani massakkut arsarneq. Tassami oqassaguttaaq arsarnerup nalilernerani, ingerlaneranni B-67 arsarnera kusanarami arsarluaqalutik migamik. Taamaattumik uani pissartanngoqqinnera sisamassaanni assortugassaanngilluinnarpoq. Tassa oqaluttuarisaaneq isikkamik arsaattarnermi aamma ullumikkut ilaneqarpoq nunatsinni klubbit. Pissartanngortarneranni. Qeqqata tungaani B-67 iluatsinngilaa. Tulleriiginnarnik sisamassaat pissartanngormat aammalu nunatsinni klubbit pissartanngortarnerani kisiartaalluni isikkanilissaat immaqa pissartanngornera oqaatigineqarpoq imaluunniit massakkut pivoq Looqi Svane. Looqi. Nuannaaqisoq. Tassa taamatut isikkoqarpoq. Tassalu. Nammineq inunngorfimmini, arsaaffimmi, kissaatiginerpaasani, B-67 målmandiata massakkut pigunarpaa. Tassalu pissartanngoqataaneq, aajukualu. Qummoroortaatit aallartipput, isumaqarpunga sila ajunngilluinnarmat unnummut timersortarfimmiinnissaq utaqqinngikkaluarlugu pokaali klubbi pissaa tunniunneqarsinnaagaluartoq kisianni tassa aaqqissuisut tungaaninngaanniit oqaatigineqarnikuuvoq unnummut timersortarfimmi pisussarpassuit allat akornanni pissartanngortunut tulliinut normu tre-nngortunullu medaljiat agguaanneqassasut. Qummoroortarnersuaqarpoq. Tassa kikkormiuusimanerpat qummoroortarput. Soorunami aamma ilinnut nuannissaaq. Maani inunngorfimmini meeqqatit marluk Looqi Svane aamma Niels Svane pissartanngoqataammata pilluaqquakkillu. Qujanarujussuaq uagutsinnut ilaqutariinni isikkamik arsaanneq initoorujussuuvoq, taamaammat aamma nuannaaqataavugut. Maani Kussaap ukiuni 70-inngortorsiornermut atatillugu aaqqissuisoqusulluni qinnuteqaatigisimasaa nunatsinni arsaattartut kattuffianni akuerineqarsimammat aamma qujavugut, aamma neriuppugut maani tikeraartilerisimasagut. Nuannersumik misigisaqarfigalugu manna peqataaffigisimagaat, tassa ukiut 15 matuma siorna aamma tamaani aaqqissuisoqarnikuuvoq. Maluginiakkami ilagivaat arsaaffik pitsanngoraluttuinnarluni unammineq taamaatimmat. Tassa taanna tassannga assortorsinnaanngilakkit, tassanngaannarpallaamik piffissaq sivikippallaaq atorlugu arsaaffiup aaqqissuunneqarnera ingerlanneqarnikuusoq taanna oqaluttuarillartarparput, taamaattoq atorneqariarami aamma manissaqattaarneqarluni qujanartumik pitsanngoraluttuinnarluni naammassivoq, isumaqarpungalu ullumikkut arsaattut arsaaffimmut naammagittaalliutissaqaratik unammersuarnertik naggaserlugu ingerlakkaat. Tassa takusinnaavaat John Louis Broberg uani unammilluarnerpaatut aamma eqqorluinnartumik toqqarneqartoq. Tassalu pokaali ingerlaartoq takusinnaasatsinni massakkut GPU-miit nunatsinni arsaattartut kattuffianninngaanniit tunniunneqarniarluni aajuna nassatarineqarpoq. Massakkut pokaali pisarneq malillugu tunniunneqarsuuvoq, isiginnaartorpassuaqanngilaq, tassa sialligaatsiarnera pissutigalugu sialussiuteqartut tuannguit immaqa maani sinnerutit isiginnaarnerat takusinnaavarput, kisianni aamma arsaaffiup illuatungaani biileqaaluttoq takusinnaavarput. Massakkut naluara pokaalimik tunniussineq uani aallakaatitsinermi aamma takuteqqaarniarneqarnersoq taamaappasippoq, tassa pokaali imminnut unammisut finalimi ilassiortoreerpata pokaali tunniunneqartussaavoq minutsini 45 marloriakkami. Immaqa ilaatigut sakkortuugallassinnaasunik unammereerlutik isumaqarpunga ikinngutigiit taamatut imminnut ilassinerat kusanartuusoq. Tassa unamminerpaalussuit massakkut ingerlanneqareerlutik ajugaaniutivinneq massakkut naammassineqartoq inerneqarpoq B-67-imut pingasoraartunut, taavalu IT-79 ataaseraartoq. Uani pissartanngortunut pokaali tunniunneqartussaavoq. Peter Knudsen anføreriat qassissaaniugaluarnersoq massakkut pokaalimik kivitsisussanngorpoq, tassalu B-67 tulleriiginnarnik ukiut sisamassaat massakkut pissartanngorluni ukiuni isikkanilinni tulleriiginnanngikkaluartunik pissartanngornini massakkut maani Qasigiannguani arsarnermigut naammassivaa. Aap, tassa. Naggasiullugu tassa maanna oqaatigisinnaassannguatsiarparput inissitsiterneri, tassa normu ottenngorput K-1933 Qaqortumeersut, normu syvinngorlutik. Naamik, Malamuk normu ottenngorpoq, K-33 normu syvinngorpoq, taanna oqaatigipallalaassuara. Okay, uani oqartoqarama K-33 aallareersimasoq, kisianni taamaanngilaq, suli maaniipput. Okay, okay. Taanna utoqqatsissutigaara. Aap, taaguinnarsinnaavatit. Tassa Malamuk normu ottenngortutut inissippoq, normu syvinngorlutik K-1933, normu seksinngorlutik SAK Sisimiuninngaanneersut. Kiisalu T-41 normu feminngorlutik, normu firenngorput Kussak 45 Qasigiannguaneersut, normu trenngorlutik G-44 Qeqertarsuarmeersut, kiisalu uani massakkut arsaattut normu tonngorlutik IT-79 Nuumminngaanneersut pissartanngorlutillu aqqanilissaannik tulleriiginnarmik sisamanik B-67 Nuumminngaanneersut. Ukioq manna maanna qujavugut, neriuppugut assigiinngitsutigut immaqa akornuteqartaraluarluta, aamma oqalunnitsigut inequneqaannartanngikkaluarluta naammassillutigu. Qujanaq isiginnaartunut naalaartunullu.